tiang hmun hnih a si lai. Pakhatnak cu Rom dal 15, Rom dal 15 relnak 20, Rom dal 15 relnak 20. Kan theih zungzalmi le kan rel zungzalmi a si. Ka rel ṭhan lai. Ka saduhthah cu Khrih an theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal. Zeicahtiah midang i a hram an rak thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo. Cun a hmun hnihnak, a hmun hnihnak, Timote cakuat cauk pahnihnak, Timote sin kuatmi cauk pakhatnak dal hnihnak a si. Cauk pakhatnak dal hnihnak, relnak pathumnak le palinak kha ka rel lai. Relnak pathumnak le palinak kha ka rel lai. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamhtu nih hi thil ṭha hi a duhmi a si. Pathian cu pakpalawng Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si. Amah cu mi vialte tlenhnak caah a lu aa pemi a si. Cu nih cun caan a tlin tikah Pathian nih mi vialte kha khamh a duh hna ti kha a langhter. Nihin kan tlangtar in siseh ti ka duhmi cu mi vialte hi Jesuh nih ka zul hna seh ti a duh asilole zultu sernak ti kha kan si khawh tawk i ruah ṭi ding kaa thim a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A sunglawimi thawngṭha karhternak le ramthar rianṭuannak zarhpi sunglawi tuk hringhranmi zarhpi ah Zion Tipil Khrihfabu ah kei santlai lo thawngṭha chim caan nan ka pek ve cah hin kaa lawm tuk. Kaa lawmh ning zet in a chim bel ka thiam lo. Hi tluk i Hakha, Hakha atu lio cu kan theih bantukin hmunkip kakip in kan ram sining nih a chuahpimi ruangah anmah hmun le hma um awk a ṭha ti lomi kan ṭuan hawi kan pastor te tampi zong umnak hmun a si. Cun kanmah Baptist Tipil Khrihfabu nih ngeihmi sianginn chung rianṭuantu hna le Khrihfabu dang tete denomination dang nih ngeihmi mi tampi HBA ramchung lawng hmanh ah pastor zaleng umnak hmun ah hi tluk ni sunglawi ah keimah caan nan ka thiam khi keimah sining zong fiang tein ka hmu. Ka phut ka tawkmi cu a si bak lo ti hi fiang tein ka hngalh. Cucu ka phut tawk lomi nan ka pek caah kaa lawm ti kha ka chim khawhmi si ko seh law. Nan biakinn ka rak phanh i ka rak luh hmanh ah khin zeitin dik khi confidence ka neih lo tuk ma si ka phu lo tuk timi ka khi a ka nenh chih ma tin khin dik kaa lawmh tuk tu ah khin ka ning hna a zakmi khi a lo. Nihin tuanvo a ngeitu hi riantuannak thawngtha karhternak le ramthar riantuannak he pehtlai in tuanvo a neitu pastor le member nan dihlak in siseh Khrihfabu chungah lutlai hruaitu nan dihlak nan cung ka lawm tuk ti kha ka chim thiam tawk tlawmte vun langhter ka duh. Ka hin Lutlai pastor nih a ti bantukin kum thum chung lungsau tein rianṭuannak ah fim a ka chimtu, lam a ka hruaitu, a ka hmuhsaktu pakhat zong a si. Cu Khrihfabu chung le hi tluk Hakha khuapi chungah a ngan bik. Cun ramthar rianṭuannak zongah nanmah hi a Khrihfabu pakhat tein cun keimah ka hngalh tawk Hakha chung ka hlat tawk ahcun a Khrihfabu pakhat tein cun vai a ṭhawng bik nan si ko rua ka ti. A dang khi nanmah nakin rianṭuanmi hmun a khua a tam deuh nain sponsor an rak nei ngai hna. Sponsor tampi an nei. Nan keimah ka theih tawk ah ka palh lo si ahcun thazaang a chuah ngaingaimi mission rianṭuannak caah thazaang a chuah ngaimi Khrihfabu le Khrihfabu nganpi nan sinah Pathian bia i ruahṭi ding caan ka hmuh ka lawm ti kha tlawmpal te vun chim ka duh. Kan caan a vun kal cuahmah. Cun mithi nihin ngaihchiatnak kan tonmi zong program tete le ngaihchiatnak i hrawm ding zong caan a tan rih caah khan ka si khawh tawk in caan ka vun la lai. Nin hi kaa tim i mi mi fim a chimmi ka lo sual hnga ma ti hi am pakhatnak hin ka kaa timhtuah ning ka zoh te ah khin a pakhatnak ah mi fim a chim tukmi hna ka lo sual hnga maw ti khi ka lung ṭha lo. Tlawmpal ka vun ṭhinh pah. Vun mi ka zoh ṭhan i mi an ca hin a herh theng hle a herh theng a herh lo an ti hnga maw ti hna hi ka vun ruat pah ṭhan. I ti si cun mission rianṭuannak thawngṭha karhternak rian ah zeidah kan dihlak nih kan herh bik kun ti khi keimah le keimah khi tampi ka el. I zei pek si ah nan ca nanmah ca nan ca a ṭha bikmi ka chim khawh lo hmanh ah keimah nih atu ka lutlai pastor nih a ti bantukin ka si khawh tawk mission rianṭuannak chungah ka umkalmi chungah a herh ve ko rua tiah ka hmuhmi ka si khawh tawk kaa timhmi kha kan dihlak thazaang lakṭi dingah kaan sawm ko hna. I mission rianṭuannak hi aa tinhmi cu pakhatnak chim ka duhmi cu aa tinhmi cu mi vialte nih Jesuh Khrih hnuzulh kha a si. Mi vialte nih zultu ser kha si ko. A rareng zongah Khrihfa kan rian hi keimah nih ka fian ning ahcun zultu ser a si ko. Youth ministry kan timi zeidah a si tiah bia hal usih law a donghnak ahcun hi kan fale vialte nih Jesuh Khrih kong an hngalh khawh nakhnga ti si lem lo. Nin Laimi Khrihfa mi ah a poi bikmi cu Jesuh kong aa hngal tuk ko, a chuahkan a hngalh i a zeizong hngalh dih si, a chungah Jesuh um lomi tu kha a poi deuh mi si. Thiang Thlarau rianṭuannak kong hngalh tuk ṭung i mah nih Thiang Thlarau hruaimi zulh duh lo. Cucu a poimi tu kha a si deuh. CE rianṭuannak hi zeidah a si? Nuam tein lam sawh cu si hnga? A si hnga lo. Hi an ngakchia tein Jesuh Khrih hnuzultu an si khawh nakhnga ding caah ser kha si ko. Crusade le camping kan kaimi vialte zong hi a kong hngalh kha a si bak lo. A zultu ser bak a si ko tiah keimah cu ka hmuh. Mission rian kan ṭuanmi vialte hi tah Mission rian kan ṭuanmi vialte hi khi kan kan Bawipa Jesuh Khrih cu a mak ning cu mu a thimi pei a thawhter khawh cu ti information kha si lo. Jesuh Khrih an zulh khawhnak a hnu an zulh khawhnak hnga ding caah cawnpiak a si ko. Cucu Jesuh zong nih mi vialte nih an ka zulh nakhnga khuazak kip ah kal law thawngṭha chim u, tipil va pe hna ti kha a donghnak a kan cahmi zong a si. Cun zultu amah khamhnak chung Jesuh Khrih kan nun chungin zulh i kan thlarau nunnak hrimhrim zong amah sin i khamhnak hmuh khamhnak chung luh kha aa tinhmi cu si tiah ka hmuh mission rian cu khamhnak chung luhpi si. Sihmanhsehlaw zeitindah aa thawk ti belte cu aa thawknak belte cu social gospel in aa thawk ti ka hmuh. Jesuh Khrih a rak ra i futvet futvet te kha thleng u thleng u tiah a kan ti colh lo. Kan sin te khuasa a dam lomi an sining aa hrawm, a damter hmasat hna. Ke a zultu si minung sining kan sining aa hrawm ta hmasat. Social a tuah ta ve. Thawngṭha a chimh ta hna ve. Mi bupi sinah am ta ve, hawikomhnak a ser ta ve. Mary Martha ke mi inn zong a tlung ta ve. Cu dih hnu ah thawhṭhannak le nunnak a sinak kong a kan chimh. Mission rian cu social gospel in aa thawk tiah ka ruah. Amah belte cu social gospel in a dong bak lo. Kan i tinhmi taktak cu khamhnak chung i luhpi bak si. Zei he dah aa lo kan ti tawn a si ahcun kan Khrihfabu chungah zeitindah kan hman tawn ti cun mino pawl biakinn tam deuh an phanh khawhnak ding caah bawlung kan chuihpi tawn hna. Cucu bawlung kan chuihpi tawnmi hna kan i tinhmi cu bawlung club kan si lo. Bawlung chuih thiamthiam chuahpi khi si lo. Bawlung team ngeitu zong kan si lo biakinn hi. Sihmanhsehlaw cu bawlung chuih cu sio rawl bantuk khi si. Cu biakinn an hung phanh lio khamhnak thawngtha chimh kan message taktak cu a dang kha rak si zungzal. Cu bantuk in khamhnak thawngtha kan hmuh khawhnak ding caah social gospel hi a biapi bak tiah ka hmuh i Jesuh zong nih a thawk bakmi si tiah ka ruah. Cucaah social gospel mission rianṭuannak ah a biapitnak tlawmpal tein vun zoh ti ta hna usih ti kha a hramthawk ah chim ka duh. Nangfah nih kan next ta lai. Keimah hmuhtonmi a si mi hi nanmah mission field zong a si lomi pawl le vei ah nan caah hin a sullam a nei lo men lai nain mission rianṭuan dah cu a pungsan aa lawh dih ko caah tlawmpal te ka chim duhmi fianternak caah ka langhtermi an si. I kum hnih chung kanmah Peniel Khrihfabu kan ti cun kum hnih chung rian kan ṭuan tiangah thawngṭha nan chim kho lo, thla nan cam kho lo, a um bel cu nan in kho an ti i kan siapa hi Kanpalet lei mi a si. Kum hnih chung bak zeihmanh thawng sim lo bak an um. Mah din khan kum hnih hnu ah khan a kan dinh tak. A kan dinh tak i mi zong kan kawl khawh ve lem lo caah khan Khrihfabu nih na kal kho maw hnga maw zaangfah tein an ka ti i cucaah cun kal kho tuk. Bawipa a hna a tlak si cun HBA ka rak i dinh lio rengreng zong ah hin hika hin vei sia nihin GS pa hi ka rak timi cu Australia siang ka sok siang ka ngah cang. Siang ka ngah lo ka kal khawh lo zeimaw a simpit lo cun mission kal ka duh ka ti. Kum khat tam khat kum cun za tuk ti kha ka rak ti. I ka duh bak mi si tiah ka ti hna. Sihmanhsehlaw kum nih chung kan rianṭuan dan cu ka zoh tikah kan thlen. Cucu social gospel ah kan nganter. Thawngṭha chim bak lo a kan timi thlacam bak lo pum khawh salo te kum hnih chung a kan hren cangmi kha a hmasabik ah khi an ṭhutnak pawng te lam sen te khi kanmah nih mengruk chung bak lam kan chunh piak mi hna a si a hmasabik ah lam kan vun chunh piak hna cun atu hmanthlak kan hmuhmi hi kut chungah ti kan lak piak ti kan lak piak hna i Khrihfabu nih an tuah khawh ve lo caah Pi Cer Thlia timi bawmh ka hal i zaangfah tein social gospel kan sio rawl nganter deuh ka duh kan rianṭuan dan a method thlen deuh ka duh khuachung ah ti kan herh tuk caah ti na kan lak piak kho hnga maw ti a birthday Khrihfabu zong hi maw vei khi kan ruah ning khi a khat pah cio tawn lo i a khi bantuk tuah le vei cu a hau theng lo timi khi tampi a donghnak ahcun zapi lungtlinnak kutthliah a si tik ahcun vei zapi lungtlinnak paoh rak dik theng ve lo cu mission kal bal lo le mission khi mission kong a theih bal lo mi hna nih vun vei ve khin cu ti kong hna hi biatak tein ka chim hna nan ah ti hna cu biapi salo cu thawng chim dawk kan kan i tinh mi si ko kha sia thawng rak i zuam ko thawng rak chim niar ma ko hna tiah an ka ti cu ka ta khan si kho lo khi i ti hna kan vun tuah piak hna an khualai ah khin yikan a rawk mi pi um i ma cu hna cu kan vun remh i cun khi kan vun tuah i cu bak in cun a kan ni dang colh ko kha zangfah tein next mi ti kan lak lio si hi keimah lawng nih khuami kha an khua le lai kar hi anih cu kannih kan rianṭuannak lei cu thangchiat zong khi a lo hnga nain an lam va an hmang lo amah te ṭha li a pih cikcek tiang khi kei hona cu a kal zong khi ka kal kho lo lam ka vah lai i a ka bawm duhmi nan sun ka bawm a ka bawm mi paohpaoh cu nan ka bawmh ding si ahcun chuncaw kan rinh hna lai ka ti chuncaw kan rinh hna lai ti chuncaw kan rinh hna dingmi cu vei a meta salai a meta salai i a ka bawm mi paoh nih nan ka bawmh lai ka ti a zei bia ka vun i thawh ahcun an khuapi an i thawh dih ko he tha taktak in kan vah i cu cu ban hi bantuk lam hna kan vat ta hmasa cun zaangfah tein next cun dahmei ka nei i ka dahmei ṭha ngai ko zan po an ka hlan i chun po an ka pek a kei hman caan bak hi um lo cu chun ah khan tun hau chun ah khan ka tu nih kei kha battery ka nei cu mu battery in ka tu nih anih zan ah khan ramlak vahnak le meithal kan nih laimi ṭheu cu Chinmi sin ahcun ṭuan si kaw kei zan ah mei zan lei a muih lai ti khin cun sia mi khana ngaung me an ti kei khumo lak ah hin ka vak cu zan ah thawng tha kha inn kip ah chun um lomi thawng sim ah ka vak cu maw mei lo khin ka vak em cu a lem ka ti dah mei inn khat pakhat cio ka cawk piak lolo hna ma cun mei tek hi an ka hlan lengmang i keimah mei kaunak ka nei lengmang lo i pahnih cio in ka pek lolo hna i cu khi ti bantuk khin social gospel kan vun thawknak ti nek zaangfah tein Hi an ka umnak i ka phanh ka bak ah nangmah phanh hlan ah te minung pathum kan ṭhawl cang hna thawngṭha na chim si cun yuasin a si khuatla tu ka si ti nangmah hlan ah minung pathum kan ṭhawl cang hna pakhat pau hna cu kan ṭhawl kan tlek a kan ṭih tuk nak hai kung cung bak a kai ṭum ko ṭum ko kan ti a ṭum ṭhan tiah ka ti mission oh mission dik rak si hnga an rak tlerh i an ka thah lai ti phang hai kung rak tlak kai ko ro kha hai a par bak ah rak kai an ti zan lei sang ah mah nih hin ṭum ko law ka ti ṭum ṭhan e ti macun tlung ti thawngṭhat na ve na na chim si cun ti sihmanhsehlaw mi pa hi kha ṭha tein hawikomhnak ka tuah sur ser ka thiam sur khi paih paih sur ser ka thiam paih sur ka ser paih sur ka ser i paih sur ka ser mi te ka ṭhet cun phanat ka ṭhet Cun khuapi ka luh hmasa bik ah vei an khua Yosin zong cu si kaw tlawmpal te an nih hi vei khi vei a ti kho pah hi ka ti i ṭhingnge in a ka ka phih. I hawikomhnak ka ser. Kan hun i hawikom i atu ka langhtermi hi Thawngṭha na chimh si cun kaan dawi colh lai a ka timi pa suimilam pathum chung thawngṭha ka chimh i lokal a tlolh ni si. Nihin ahcun Pathian zaangfahnak thawng in Yuashin Kutai mi pa hi tipilnak a ingmi a si. I zaangfah te next. Zo law hihi ka phanh ka ah thawngṭha na chim bak sun ti an ka ti lengmang mi cu hihi ka inn hrim ah an i tlum lo. A tlum hrim khi an i tlum lo. Zarhpini ah hin lo kalmi zong khi an um lo. Tete hin ano mi ṭhutnak zong khi kan nei lo. Mi zarhpini kan i pumhmi khi ka tlun lai te hman ka thlak mi hna a si. Ka tlun lai cun zumtu a simi paoh hi ka inn a hmet caah pe hlei ruk pat le lawng a si caah inn ko pe hlei ruk pat le lawng si caah zumtu tipil ing cangmi hi inn tang ah ka ṭhutter hna. Tipil ing rih lomi lawng inn cungah ka ṭhutter hna. A zaangfah tein next. Hi tlawmpal kan vun i zin ni hnu ahcun challenge a ra cang. Mi pa te innchungkhar nih tukum kan lo ah nangmah nih thla na cam lai i facang kan tuh in kan zun tiang kan thih lo le kan zawt lo bak a si cun na Pathian na chim lengmang hi kan zumh lai te. A nu le pa nih an ka zul duh lo. Mi cawtu si. Cawtu nih an zulh lai i thla va cam u law a sining kan zohchun lai ti kha si. Ma cucun kan lo chungah thingkung pakhat tein na va hau lai an ti i khi hmaan kan thlakmi a hnulei te thingkua a kiakmi khi an lo chungah thing pakhat te ka hau tami si. E kei nih le ka hei ngamh tuk ning ahcun nan khu cu anih cu thingkung pakhat te an hau lai khan ar an that zupu an dap e ni nih le na thum chung an ar le an vok kha an pek ta cu mu a kan to a kan to lai ti cu phang nak aw acun an ti na ka zei ka hei rel ve lo ning ka ti van that ka ti a voi khat nak thla kan cam i an zaw ve lo. Pathian nih a kan zaangfah, an zaw bak lo, an thi lo. Hihi BTH kum hnihnak zong a cawng cang, tipil ing bak ve. Kum khat chung kan hngah hna, tipil ing bak ve. Atu BTH kum hnihnak Rengkun ah a kai lio mi si. Cu dih in cun ka tlun lai ahcun Lai phung i thawi ta hmaset kha an duh ti lo. Siapa, tukum zong kan nih thla na cam lai. A hlan ah an ka cia a cia khi ka thin bel a phang pah mi cu me ka lo hmun ni an ti. A donghnak bik kan thlawh ah thawngpu an ti, thuhrang khi si ko cu. Anmah holh in thawngpu cu kawl holh mi si lai, kawl holh mi si, lai holh mi si thei la. Thawngpu ka hei ti ve ko an timi paoh kha ka zulh ve ko nai. Thawngpu shi se kan rak ngah an ti. Thawngpu shi se ya khe le tawng ya phit de sia su tawng pi ma thawngpu shi se pian ya in ku koi men ti kha se. Thawngpu shi se tang a tum ahcun kan bia lo ti si. A cu cu ngi zong cu 80 tang a tum sual lai ti cu ka phang pah ziar ve. Thla kan cam hna i Pathian nih a kan zaangfah. Pathian nih a phuan duh ahcun 80 an rak ngahnak ah 90 ti hna an ngah ko. Cu tikah cun an i tha ve taktak lo, an lut taktak ve. I zaangfah te next. A hnu ahcun ka tlun lai te cun Sunday school siamah zong kan lak i hi Sunday school siamah chung in hin an lakah khi hriang bik ang ka tial pa te khi bo ngok ngok te mi te khi hi te khi a kum upa cang i kum 11 a sin Sunday school aa thok i kum 15 atu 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 vei ahcun tipil ing cang lai. Sunday school hi a tha bak ko. Lukawng biaknak ahcun vai um lo, hi bantuk an ngakchiat te cawnpiak um lo i an ngakchiat te bak an kan timi hin cu an kal bak ti lo, aa dang hrimhrim. Cucu si ko seh law kha amah vial khan hi PowerPoint pe ta ka chim duhmi cu social gospel hi kan thok lo si ahcun social gospel kan pekmi a tam deuh tikah thawng chimnak a ṭha deuh, kan pekmi a tam deuh tikah kan hmuhmi tam deuh, kan dihmi a tam deuh tikah Bawipa sinin thluachuah kan hmu deuh. Kan nunnak zong cu bantuk cu si ko. Ca a rel deuhmi le a ṭhu deuhmi pa nih a theihmi tam deuh hrimhrim. Bawipa hmai ah a khuk aa bil tam deuh pa nih thlarau mi sinak le Bawipa zaangfahnak cu lungchung i minung nih pek khawh lomi daihnak cu a hmu deuh hrimhrim. Cucaah social gospel te hna ka in vai Khrihfabu nih cucu an tuah hna khi tuah hna ti bantuk hna an ti tikah nan tha rak chia bak hlah seh. Tahchunhnak ah cu tukum ah keimah hmuh bakmi ah Hakha Khuahlun HTBC nih an mission field ah biakinn an sak. Biakinn sak cu lak ahcun kan nih HBA HTBC le vei cu anaih te si maw, HBA belte cu an kan dawi lengmang tu he an kan dawi lengmang. HTBC biakinn sak dingah sohming a tin piak tu cu an au ka ṭha su. Vei Khrihfa zong a si lomi. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Cawng sia te hna an lak piak hna. Te cun Atu ka ti bantuk in lam ti bantuk maw, ti ti bantuk maw, an sianginn tete zong kannih zong sianginn sak ding program kan nei. Sianginn bak sak piak ding program kan nei sinain cu sianginn sak ding program belte cu atu kha acozah nih an hun pek hna ti kha kan theih i social gospel a tam deuh kan tuah khawh tikah hin hnahnawh buaibainak zong a um lo deuh hrimhrim. A tluang deuh hrimhrim. Sinain thawngṭha lawnglawng kan chimh lengmang hna i cawnpiaknak kan tuah lengmang hna dawi an i foih tuk ning hi a mak. Khuika mission khuika mission ti chim thangchiat a lo lai ṭhai lo. Thawngṭha chim lawng aa otmi mission a awng min bak lo. Pathian nih zeipaoh a tuah kan ti dih bu ah minung lei kap tuah ding rian dih bak ve hau. Tanghra cu a kan awnter khawh ko, sihmanhsehlaw tanghra kai cu kan rian bak si. Tanghra dih tiang na kai ve lo cun Pathian sunparnak zong a lang kho lo. Minung lungthlengtu cu Bawipa bak si, Pathian si, kanmah kan si lo, missionary zong kan si lo. Sihmanhsehlaw pumpek te bel cu kal a duh ve bak. Pumpek kal ve hna seh ti a duh bak mi si. Minung lei kap rian dih ta hmasat ve a duhtu Pathian a si. A donghnak bia a ngeitu tu cu Pathian a si. Pathian bak si. Aa zuammi paoh in an rum lo. Aa zuammi paoh an hlawhtling lo. A donghnak hlawhtlinnak a ngeitu taktak cu Bawipa kha cu a si. I Jesuh zong nih social gospel in mission rian hi a thawk ko. Kan sinah khua a sa ta, mizaw, misifak, rethei, a hmunkip ka kip ah kan sining aa hrawm ta hmasa ko ti kha a pakhatnak ah chim ta ka duhmi si. Cucaah cun social gospel belte caah cun tangka tampi a dih. Sianginn kaimi zohkhenh te hna, atu ka chimmi lam ti zeimaw tampi, cun sia te lak piak hai ti bantuk te hna maw, zeimaw a phunphun an herhmi an herh ning in zoh cu tangka tam tuk a dihmi a si caah khan cucu kan tha chia bak hlah seh, a herh bakmi a si, a herh bakmi a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cun mission cu aho nih dah thok kan ti si ahcun voikhat cu kan Khrihfa upa pa nih a ka timi cu Sia Thawng, mission hna ning kal lengmang i kan Bible ca mission ti ka hmuh ṭung lo. Tu hi um lomi dira na kan tuahpi ti. Ka ruat i mission cu um ve taktak reng cu mission cu kan rel bal tak lo cu te. Sihmanhsehlaw kan Lai Bible ah hin mission cu missio timi Latin holh in aa thawk i a sullam cu sending of sending or being sent for some duty or purpose tinhmi pakhat khat ruang ah thlah ti kha a si i thlah kha a si. Cucaah kan Bible ca chungah kan Khrihfa upa pa pakhat mifim a si maw, amah le tawk mifim bak a si. Khi khuaruat kho si, party pakhat chungah rianṭuan bak ve mi zong a si. Cu nih cun a tuak i a ka hal bak mi hi hal phu bak a si ka ti. Cu nih thlah kha a si. Mission tiin um lo. Jesuh Khrih zong nih zeitindah a ti ti ahcun tahchunhnak ah Bible pakhat nih tein ka rel hmanh lai. Luka thawngṭha a ngan pali a hme 34 dal li relnak 34 pennak thawngṭha chim awkah Pathian nih a ka thlah. Jesuh Khrih nih a tim cu pennak thawngṭha chim awkah a ka thlah ti. Mission ah ka ra ti khi si loin thlah kha si. Cun Johan 8:42 keimah duh in ka ra lo Pathian nih a ka thlahmi ka si. Jesuh nih aw kha bantuk thlah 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 ti lengmang kha si. Johan 3:34 zong khan Pathian nih a thlahmi Pa Thiang Thlarau in khan a pek caah khan Pathian bia cu a chim. Pathian nih thlahmi pa hi thlarau in ka khah caah Pathian bia ka chim ti kha Jesuh zong nih a timi si. Mission rian cu thlah a si. Cucu thlah cu ho nih dah a thawk ti cun Pathian bak nih a thawkmi si. Amah Pathian bak nih a thawkmi si. Cucu kan theih dihmi zong a si ko. I Pathian hrimhrim nih a thawkmi rian rian ngan bik a si ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Amah belte cu Jesuh Khrih cu Pathian nih Jesuh Khrih a thlah. Dotkhatnak Pathian nih Jesuh Jesuh Khrih nih a timi cu Johan thawngṭha dal 20 relnak 21 Jesuh Khrih nih a timi cu ka pa nih a ka thlah bantukin nanmah zong kaan thlah hna ti. Jesuh nih thlah chinmi kan si kan dihlak he. Kan dihlak bak hi thlah chinmi kan si. Cun Matthai a ngan 28 a me lei kua mi vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Jesuh nih a kan cah tami a donghnak bik ah a donghnak bik zultu hna sinah a rauh tam na cu mi vialte ka zultu ah va ser hna u. Khuaza kip ah va kal law ka zultu ah va ser hna u ti bak si ko. Bible sianginn kan kai lio le Bible thiam sang hna nih an kan chimnak ah church timi biafang hi Khrihfabu timi phunphai zei phun khi zei kan ti lai building material ti facilities pungsan in kan chim sun a biafang hoi na cun hmun hnih hrawng lawng ah um ti hrawng pei gospel chungah hmun hnih hrawng lawng um ti hrawng pei an kan chimh bal kha. I Jesuh Khrih nih hin minung kan si caah a bupi umnak i kan herhmi thil tampi cu um ko kha kha el awk ṭha bak lo. Sihmanhsehlaw kan rian ngan bik cu nangmah le keimah thlahmi bak kan si. Nangmah le keimah hi thlahmi kan si. Cun Jesuh nih thlah a kan thlah. Nangmah le keimah kha Pathian nih Jesuh a run thlah. Jesuh nih nangmah le keimah kha a run kan thlah ve ṭhan. Cun cu thlahmi chin kanmah nih kan va chimh chinmi hna ca hmanh cun zeitindah a ti rih ti cun Biathlam a ngan 22 a hme lei sarih ahcun a timi ahcun khamh cia fa paoh nih khamhnak hau ruang chungah ra ve u tiah ti hna seh ti. Pathian dawtnak a thei cangmi paoh nih ra ve u tiah ti rih hna seh ti. Jesuh Khrih Pathian nih a kan ser hnawhchan hi cucaah cun thlah rian a si i nangmah le keimah hi zei ruah ah dah kan chuah tiah kei nih kaa fian ning a si ahcun Bible ca ning kan ti si cun mission rianṭuan bak a chuakmi kan si ka ti. Mission rian bak ah a chuakmi kan si. Phundang kan chim cun zeizong vialte tinhmi an nei dih. Tinhmi ngei in ser dih. Hi screen zong hi a sertu um, hi mei zong a sertu um, hi mai te zong hi a sertu um, thawhlawm kholnak zong a sertu um, cauk zong a sertu um. A sertu nih tinhmi te hi ser dih si. Tinhmi lo in a chuakmi thil pakhat hmanh lo. Hi thil, thil taktu nih a tinhmi he a tuah dihmi a si. Kan lammi thil zeizong vialte na hmuhmi vialte zohhmanh tinhmi ngei lo an chuak pakhat hmanh lo. Pathian nih tinhmi ngei ciammam tein nangmah le keimah a kan sermi hrimhrim hi mission rian bak ah a kan thlahmi kan si tiah ka cu ka fian tan si. Cucaah ulenau hna, vawlei ka rat hi zei ruah ah dah ka ra tiah na ruah ve? Vawlei ah nangmah khon in khon thluahmah, nangmah rum in rum cuahmah, mah duh ning khuasak ding, mah duh paoh in khuasak ding a si bak lo. A sunparnak langhter ding a si. Cucaah cun Isaiah a ngan 43 a hme pasarih, Isaiah dal 40 le dal thum relnak pasarih chungah timi cu anmah hi keimah mi an si, keimah nih keimah sunparnak petu ding ka sermi an si ti. Cucu minung bak hi a kan timi kan si. I Korin cakuat cauk pakhatnak dal hra relnak pathum ahcun a timi ahcun kan eimi hmanh hi siseh, kan dinmi hmanh hi siseh, a sunparnak ca seh ti. Kan tuahmi vialte a sunparnak ca seh ti. Nangmah le keimah hi nunnak a kan hlanhmi, nun a kan hlanh rihmi hmanh hi u le nau hna mission rianṭuan ruah bak a si ko. Nangmah nih zeitin na ti cu ka thei lo. Voi tampi ah hin vawlei a si caah kan herhmi thil cu tam tuk kaw thlacam zong kan chuak kho sai ti hna lo he. Crusade camping sawm hmanh Hakha ah hin Khrihfabu paruk bak ka hal bal hna cio ah. Kanmah Khrihfabu zong kan ton ve. Khrihfabu paruk Baptist Khrihfabu lawng te maw bu dang cu ka thei lo. Nan nih Khrihfabu chungah cawnpiaknak sawm le vei zeidah nan lawh? Mi an chuak pah maw? Ti. Mi zong kan sawm ngam sai lo. A chuah zong an chuak lo an ti. Khrihfa upa le zultu zumtu khi hruaitu tampi nan nih Khrihfabu zei nan lawh ka thei lo. Meeting hmanh a caan a pe kho lo kan tam tuk cang. Zarhpini khi Pathian nih dinh caan menmen i serpiakmi atu zanlei nan i pum ve cang lai i nan sining cu nan run hmu pah ve lai cu. Zanlei hoi hna hika hrawnghrang ṭhut cun a za ko hei ti hrawnghrang ding tluk khoi a zat hmanh kan chuah lo cu. Kan zumhnak hi vawlei ah a pil tuk cang u le nau hna. Vawlei ah hram a bunh tuk. Nangmah le keimah hi vawlei hram bunh tuk ding zong kan si lo taktak ahcun. Chikkhat te lawng pei kan nun ko lai cu. Zeican zong kan nun ṭung lai lo. Cun le zingka paruk in mitkuh phak lengmang na thawh hnawh i martial law ruangah na duh theng lo nain zan lei paruk i dawr na khang hnawhmi zong khi naa kalpi khawh ding pakhat hmanh lo. Na motor ka motor ka inn na inn pakhat hmanh kan i kalpi kho lo. Kan chiah ta dingmi a buai tuk hlah usih. Khakha zeihmanh rel hlah usih ka ti lo mu. Kha lawng ah khan hram bunh hlah usih. Vawlei ah hram bunh tuk hlah usih. Nangmah le keimah hi mission rian ṭuan ding bak kan si. Kha kan theih kan theih cio kan theih cio dihmi chungin pakhat te hun te ṭhan hmanh ning law. Judson siangbawipa te hna cu Brown University bak an si a dihmi bak an si. Cun a donghnak bik ah Johnson siangbawipa lung inn a kan sakpiaktu zeitluk in dah a fim. Nin Laimi nih khi atu chan hrawng lawng ah hin pei kan sak khawh ko lai tiah ka zumh khi inn te hna khi. Kum za in a tli. Engineer thiam bakmi. Judson siangbawipa te hna a fim a thiamnak Kawlram i tamara a si kho ding bak si ti si ko kha. Cu pa te hna a temh a tuarmi thong a tla, a hung chuak, a tuanbia kan theih dih, Judson Sunday an kan chimh lengmang mi si ko, a rel zong kan rel cio lai. Cabawm a pia yawng te an pek, annih an phung ahcun a pia yawng sullam a nei. A fiang pah ko, kau lo a ṭha lo, a kau, na nupi a thi ti si ko. Thong a chuah ah a nupi a rak thih ka a si. A nupi nih a roh ta mi te hnuk a ding lio mi te a fate tang rih. A hnuk a hal tuk. A hnuk a hal tuk. Cu a hnuk a hal tuk mi cu ve cu a hnuk a hal tuk mi hnuk dinh ruah ahcun a kal. Innpa chakthlang ah hnuk hrawn ah a kal. Innpa hnuk chakthlang ah hnuk hrawn ah a kal i sihmanhsehlaw kan theih bantukin a fate hnuk an dinh piak lo hlei ah a nam hna an nam cu Kawlmi nih. Cu lio caan ah a chimmi a biaroling Bawipa nangmah ca cu si hlah seh. Bawipa nangmah fialmi nangmah ca cu si hlah seh. Tunai mission rian kan ṭuannak pi lei kan umnak ah vei kayin nu te he kan i tong. Mission ah kum zat na ṭuan lai ka ti, kum hnih te. Ziat ah kum hnih lawng cu ka ti. Sia kan nih cu mi sifak kan si te. Ramdang zong kal ka duh ve, kuli ka ṭuan lai te. Tu hlan ah ta zeidah na ṭuan ka ti, kum khat mission ka pe cang te. Zei bantuk mission ah naa pek ka ti a timi cu Mandalay ah khin thinghmui mi an um i cu thinghmui, sorry, cu thinghmui mi hna sin i Bible ca rel piak khi thawngṭha chim ka thiam lo caah mission ka ṭuan khawhnak ka kawl i Bible ca rel piak chun ah an um har phen khi Bible ca kan rel piak ti. Chun ni ma cucu zingka in vei tiang a um har mi paoh kha mi sin i um kho lomi kha Bible ca he chat te kan rel piak hna ti. Mission rian ah hin kan tuah khawh tawk tete an um cio ko. Tanin tari tai ah tlangval pa te mui dawh nawn te pakhat lom nawn te khin zeidah nang vei asia nang mission ma na tuan ve tiah mindung mi ne kan i tong. Aw ti nang ta khuika na rat ti taning tari tai ah ka vai i atu hi Manli a kir lai. Manli lei ah siang kai cui ti zia zeidah na tuah ka ti. Sia an khau chung thlaruk chung mission ah ka pe ve, Mirang ca ka chim ti. Mirang ca ka chim ti. Cucaah cun a mission rianṭuannak ah hin kan tuah khawh miphun tampi cio rak um. Mino hna zong nan nan nun nan dam chung, naa dawh chung, na ṭhawn chungah ka nu ka pa kha thlaruk te tal Mirang ca ka chim ve lai ti te hna zong i timh usulaw a ṭha ngai ka ti. Guitar thiammi nih kei guitar in ka kal lai ti zong lahkhah pek hau lo. Bawipa nih damnak an pekmi i lawmh tuk ding si ko. A za tuk. Kan dam ahcun kum 80 kan nung hna lai. Kum khat kan i pek ti hna cu a ṭan tuk. Bible cu hlun kha zoh hmanh, Israel miphun hna cu nun man dam man hrim dawk an rak pek cu. Na nun man ka dam man minung na si man hi lawmh bia ta na chim bal maw? Bawipa nih rul ah an ser khawh, uico ah an ser khawh, meheh an ser khawh, caw le na an ser khawh. Minung theng i a kan sernak a ruang hi mission ṭuan dawk a su. A sunparnak langhter ding a si. Amah thangṭhat ding a si. Cucaah cun u le nau hna, kan nunnak hi amah sunparnak le mission ṭuannak ah a hmang ding kan si. Matthai a ngan pahnih a me Matthai a ngan 12 a me 30 i pumhkhawmh a ka bawm lomi khi te. Makhi khi nubu pumh, mino pumh, ENM pumh, hi bantuk chun pumh ti bantuk a maw a si zong a si men lai nain khi nakin a sullam a nei deuhmi cu kingdom a vancung pennak pi pennak pakhat a ser i cu pennak chung i mi luh ding ah cu mi va luhter ding ah mi pumh le mi khawmh mi kawh le mi auh a ka bawm lo mi cu a ka ṭhektu an si ti dawk a su. Kan nunnak ah hin Jesuh Khrih pennak vancung pennak chung i luh ding ah a bawm lotu kan si ahcun a ṭhektu kan si. Nangmah le keimah hi cu vancung pennak chungah an luh khawhnak hnga ding caah bawmtu kan si. Bawmtu ding a sermi kan si. Tunai ka chim bantuk in khan harnak mission rian cu harnak tampi um. Ai atu khi vei ah khin Grace Baptist Church nih an ṭuannak lei Tinbung an ti i a khua cu a lam hla ngai ve min hlah mi nei lei khin va si. Pakhat pa te cu khuapi ah a ṭum khawh lonak kum khat le cheu si. Nupi ṭhit aa timmi program zong a tlolh dih. Zei ruang ti cun rak ṭum citce seh a awng min ngai ti cu bualrawn khi dawk kaw a thlahtu an ṭhawng ve lo i bawlung chuihnak bualrawn khi khi bawlung krawng khi vei an ti kho ve lo i a thlahtu nih khan an chunhpiak kho ve lo i amah bak nih hmuiper in a chunh lengmang i an bawmh i bawlung krawng pakhat a chuak cu Khrihfa an si dih. Ram ram khuapi chungah rak ṭum citcet seh kan vei a thi thup in kan nawn lai timi bia aa theih. Kum khat le cheu bak khuapi chung a lut ngam lo. Nupi ṭhit aa timhmi zong a tlung ngam lo. Cu tluk cun voi tampi an mission rianṭuan cu harnak a um. Sihmanhseh cu tunai ka chimmi Johnson siangbawipa te hna bantuk in khan Judson siangbawipa te hna bantuk in khan harnak tampi um. Vei na luh tikah khin va zoh ve te hmanh. Carson siangbawi te thlan atu an kulh cuahmah mi ah khin an fale tete Peter ti bantuk khop fate a kum a thla tete Mirang ram ah rak chuak hna sehlaw an thi bal lai lo. Carson siangbawipa rereng zong cu appendix ko mi cu Mirang ram ah sehlaw nithum ah a thih zong aa thihpi bak lai lo. Sihmanhsehlaw a tuanbia civui le zei e khi civui ka tuahpi ta hna lo cun tinhmi a neihmi a siaherh tuk nak in. Cucu Johan Thawngtha nih a timi cu a thlahtu le a zuntu kan kan lawmhman kan zunmi aa khat lai a ti kha. Kan dihlak hi mission ah kal usih tinak in nihin ah chim ka duhmi cu kan dihlak hi mission ah cun kal usih lo ni dah kan zoh hnga? A zohtu zong um lai lo. A thlahtu zong um a hau. A kalmi zong um a hau. Nang cu na thlah a si ahcun tunai i kan thlahmi hna harnak an inmi le an i lawmhman lawmman vialte zong vancung ah kan i hrawm te hna lai. A laksawng aa zet lai. Mission a kalmi le thlahtu kan laksawng aa zet lai. Zeidang vialte hi minung nunnak ah hin a biapi dih ko. Mibu umnak ah a biapi mi tam tuk a biapi dih. Kaltak cu an ṭha lo. Sihmanhsehlaw a biapi bikmi cu zeidang nakin mission rian ah run pe u ti hmanh ka duh deuh. Kei ka fian ning ahcun oh, thil hi khi mah le stand cio kha a hei um i a dik bik cu a si kho lai lo i hi cheurai vialte kan pek te hna hi vei Levi tlangbawi phun nih biakinn rianṭuantu nih an co an co dih hnu ai hoi na ahcun khi sifak santlai lo bawmhnak le Pathian rianṭuannak a ram kauhnak ca an si dih ko ti ka hei ti ko cu ka cu. Zeidang zeidang hin kan hei mer kan hei mer pah bia. Tuchan cu thil le khi nun chan nih a ngaih i a herhmi tampi um ca. Cucu Khrihfabu kip kan si ko, kanmah Khrihfabu zong kan si ko. Mission ca i kan vun pekmi cu tukum ah mission rianṭuannak ah Khrihfabu kha ting 80 tal cu nan kan pe lo ma kan vun ti hna. An ca a hei tam kho ning hi. Nain zungsaknak ah an ti tukum cu ting zu thum pek ahcun a za tuk ka ti hna a zumhnak ngei lo bak khin an ka hmuh taw. Zung caah cun ting zu thum hi a tlawm tuk an ti. Mission caah cun ting 60 hi a tam tuk an ti. Kei ka hmuh ning ahcun mission caah ting zu thum tu seh law zung caah ting 60 tete in khon hmanh khi a si deuh. Sihmanhsehlaw kha a hmaan bik kan ti hna lo. I keimah dirhmun a si. I cuti kan pekmi nikhat khat ah kannih zong kan co dingmi a si. I kan mission rianṭuannak caah na pekmi vialte hi na hmuh ṭhan lainak kong tlawmpal te chim ka duh. Ignacy J. Pedruski timi pa hi a thei balmi kan tampi ko lai. Amah cu 1860 November ni 18 ah a chuakmi a si. I amah hi piano Sandia ti pianist tum a thiam tukmi a si i Stanford University kam te ah a um i cuka ahcun pianist tinṭan a phunh. Voikhat cu Stanford University ah sian a kaimi Herbert Hoover le a hawipa pakhat nih a piano le a music thilri kha an hlan. A ruang cu Herbert Hoover hi Stanford University ah sianginn man liam dingmi thong hnih a neih ti lo ruangah Herbert Hoover zong cu pianist tum a thiam tukmi si i show an sianginn hmaipi ah show ka tuah lai i a ka zohtu nih pung chungah tangka an rawn lai i cu an rawnmi cun sianginn ka kai lai timi timhtuahnak a nei. I Pedruski sinah thilri an va hlan tikah cun zeitindah a ti hna ti si cun thilri hlan man ah thong hnih si lai te dollar thong hnih si ahcun thong li hmuh an hau dollar thong hnih cun vei vei ca thong hnih sia school fee ca thong hnih piani show cu an tuah ciammam i a dih tikah an hmuhmi dihlak an zoh tikah dollar thong khat le zaruk lawng a si. Dollar thongkhat le zaruk lawng cu a si i dollar thongkhat le zaruk nih cun tunai an thilri hlan man hmanh a zawh lo. Pedruski sinah cun an va kal i zaangfahnak tein kan in nawl. Thong hnih kan in hlanmi kha thongkhat le zaruk lawng bak kan hmu i thongkhat le zaruk nih sianginn man zong a zawh lo, na pianist hlan man zong a zawh lo, thongkhat le zaruk hi kan in pek ta lai i zali cu rian kan ṭuan lai i kan in cham ṭhan bak lai an ti. A zaang an fak i poi hlah ki nan ki thongkhat le zaruk zong kha ka pe duh hlah i lak law mah thongkhat le zaruk tu kha sianginn ah ṭha tein va tun u cun nan sianginn a tangmi tu zong kha tangka va kawl chap u a ti hna. Cuticun sianginn an kai i thongkhat le zakua kum 19 ah khan Pedruski cu Poland ram i prime minister a cang. 1919 cu vawlei ral pakhatnak a dih ka te si Poland ram ah mangṭam a tlung. Eidin an i za ti lo. Cu ruang ah cun US i eidinnak lei department le US ram ah bawmh a hal ca a ṭial. Bawmh a halmi leng in ca pakhat ka rel cu a let 12 a ti, pakhat nih cun a let thum a ti. Khakha zei hawi kha dik fact check va si hnga thei la a hmaan mi si hnga. A let cu an pek a fiang bak mi cu. Lombichim ah a kal. Pedriuski cu Lombichim ah a kal i vanlawng tual in a dongtu pa cu tunai ka chimmi Herbert Hoover kha a si. Herbert Hoover nih a don i a kut a tlaih i Pedriuski nih na, nan cungah kaa lawm tuk tiah a ti bak ah khin lawmhnak bia nolh ti hlah te. Na ka Herbert Hoover cu Pedriuski nih a theih. Zeicahtiah cun American tamara a voi 30 le voi khatnak a si. A voi 30 le voi khatnak Herbert Hoover president nih lawmhnak bia nolh ti hlah a ti. A ruang cu Stanford University kam te piano na rak thuah piano cawnnak na rak thok lio na rak tuah lio i vei kha na thei ti maw ti. Khi music thilri an in hlan i tangka an pe kho lomi khan na ruah na thei ti ma ti. Ka theih ko ti. Makha ka si ti. Atu president ka si khawhnak kha nangmah thawng a si. Na rak tuahmi na zun ti. I cucu vawlei ah hin tuanbia a cang taktakmi a si. Cun Waldorf Astor Hotel timi tuanbia kong pakhat tein a donghnak a chim ta ṭhan ka duh. Waldorf Astor, Astor Hotel cu kan theih bantukin US ah a ummi thongkhat le zariat sawm thongkhat le zariat sawmkua le kum thum March thla ni 13 ah phunhpuai an tuahmi hotel a si. Hi hotel aa thawk ning cu hitin a si. Voikhat cu thongkhat le zariat sawmkua le kum khat October thla ah ruah lo tuk pi khin thlichia le tilet US ram ah a tlung. Cu a tlungmi cu an khua cu an ram cu Philadelphia a si. Philadelphia pine ah ruah lo tuk in thlichia a hrang. Vanlawng bual bak in a hung tummi tarnu tarpa pahnih nih khualbuk an hei a naih bikmi khualbuk ah an kal i riahnak an kawl. Ruah nih a sawh dih hna i an cin dih. I cu ahcun khualbuk ah an rak khat cang minung an khat. Tlangval pa te nih a timi cu ka nu le ka pa nan tar cang caah ka, kan buk ah le a khat ruah le a fak tuk ruah le a tuk tuk leng chuah ngam ding zong a si tuk lo. Cucaah cun motor le nan i put lo atu lio hin taxi zong a fawi lo. Keimah riahnak hin hin bak ka ihphah le ka puan ṭha tein ka suk dih. Keimah riahnak ah khualumnak zong um. Hotel bantuk in special cu a si lo nain a thiang ko, khualumnak zong um ko. Mah cun nan riak lai maw ti. Asinain ah mu cu mi riahnak um lo riah cu an ti tlawmpal an vun chuah nih khin ruah le thli a den tuk te khan ral zong a tam an ti i cu tlangval pa ihnak cun an it. Thaizing ah an kal lai a tarpa nih a cah tami cu kha tlangval pa nikhat khat ah hotel nganpi ah manager na ṭuan te lai tiah a ti ta. Tlangval pa cu ah sia sia tiah a ti nih pah in ah ani i aa zum lo te a loh tama pakhat si sawh si tikah Sihmanhsehlaw thongkhat le zakua le thongkhat le zaruk le 90 le kum thum ahcun catlap pakhat March thla ni 13 ni ah sawmnak a hmu. Cu March thla sorry March thla ni 13 ni ah event pakhat hotel pakhat phunhpuai tuahmi ah sawmnak a hmuh. Cu sawmnak ahcun zeitindah a ṭial ti cun a chungah dollar a um, vanlawng ticket a um. Hi ni pel lo tein na rak phan hrimhrim lai tiah ca a hmuh. A chungah address aa ṭial. Cu tlangval pa cu a kal i a va phanh tikah cun tunai ka chimmi Waldorf Astor Hotel kha a si. Waldorf Astor Hotel cu square feet in pe zeizat dah si ti cun pe thong 60 le thong kua le 475 a si. A bit ko hi pe thong 70 level tluk a si. Vawlei cungah amah chan lio ah khi a ngan bikmi hotel a si. A chungah shopping mall le zeidang vialte market tiang a tling dihmi a si. I cuka ahcun i a phan i tlangval pa nih a vun phanh bak in kha mi kan nan ka sawm ve i kei khuka dah ka riah lai a ti hna. Na min ho tiah an ti tikah keimah cu Josh Balt ka si ti. A chuah zong ka thiam pah lo B O L D T a si. George Balt ka si ti. Aw nangmah ma na si an ti tarpa an auh. Tarpa an auh i na khual a phan an ti. Cu hotel ngeipa a rak chuak i hotel ngeipa nih a timi cu greeting a tuahmi cu I am William Waldorf Astor. Keimah cu William Waldorf Astor ka si. Thongkhat le ni kum a liam ciami kum hnih lio ah ihnak na kianhmi tarpa kha ka si te. Hi hotel hi keimah nih ka sakmi si, ni nih phunpuai ah kan sawmmi si. Hi vawlei cungah a pakhatnak bik, a ngan bik hotel ah nangmah hi manager si ding in kan sawm ti. Rian kan khanh te. Tlangval pa nih a lehmi cu kei sian ka kai bal lo, zaangfahnak tein hi bantuk ah rian a ṭuan kho ding ka si lo ti. Sian na kai bal le kai bal lo a biapi lo. Hika ah hin nangmah cu manager nihin thawk in na si ti. Cucaah cun Waldorf Astor Hotel i manager, the first manager cu siang a kai bal lomi George a si. A timi cu na tuhmi na zun hrimhrim a hau. U le nau hna, nihin ni ah minung le minung sin i kan tuahmi hmanh a lak an si lo. Bawipa caah na pekmi na chawva nangmah nih na philh ciami hmanh na tuah khawh tawk na tuahmi vialte a lak a si bal lai lo. Mission ca i na pekmi hrimhrim cu Bawipa nih a chingchiah dih, a hngalh dih. Mission ca i pekmi hrimhrim cu a lak a si bal lai lo. Pek duhnak lungthin nan ngeih a si ahcun nan ngeih lomi zohchunh si lo, nan ngeihmi chung rak pe u tiah Korin cakuat chungah kan ti. I tunai Karen nute ka chimmi kha ziahdah mah kaa theng ahcun Bible carel cu naa pumpek tiah ka ti tikah ka tuah khawhmi cu carel lawng cu pei su thawngṭha chim ka thiam lo ti. Keimah chungkhat pa a simi atu ahcun avei engineer pakhat a si i engineer rian chung company chung i rian a luh hlan ah annih zong hi cu bantuk suzung ahcun tuan biachimh mission a ṭuan. Tuan biachimh mission ka ṭuan ti na ka ah tuanbia an chimmi hna cu khi Pathian dawtnak a thei lomi tarnu tarpa a zaw cangmi yishi natashi a zaw cangmi pawl khi tuanbia kan chimh hna ti. Mi cu tuanbia chim awk te cu kan kawl mi cu tuanbia chimh cun mission rian kan ṭuan ti. I ka thiammi cu ka ngaihmi cu cucu tuanbia chimh te lawng cu a si caah cu cun mission rian ka ṭuan tiah a ti. Mission rianṭuannak ah kan ngeih lomi si loin kan ngeihmi chung in zohchunh in ṭuan hna usih law kan ṭuanmi hi minung sin i kan tuahmi hmanh a lo tlau sawh lo. Pathian ca mission ca kan pekmi cu sullam a nei hrimhrim lai. Nikhat khat ah kan zun ṭhan hrimhrim lai. Bawipa he kan i tong te hna lai. Nangmah ruang ah minung pei zat dah aa thleng tiah bia kan hal cio te lai. How many people are changed because of you? Nangmah ruang minung pei zat dah aa thleng, aa thleng a kan ti bak lai. Bia kan hal bak lai. Cucaah cun a keimah ruangah anih mission thlahmi ah khan Bawipa cuzat cuzat khi ti khin kei zong ka rak thawh ve khakha kaa hrawm tiah kan ti te hna lai. Cucaah cun Bawipa he kan i ton hlan lo nangmah le keimah cu mission ṭuan ruah bak ah a chuakmi kan si. Mission ṭuan ko hna usih ti kha nian a sawm kan duhmi hna a si. Palh sualmi um si cun nan dihlak zong rak ka ngaithiam u. Pathian zong nih ka ngaithiam seh. A ṭhami hnihkhat um si ahcun mission rian kan ṭuan khawhnak ding rian mission rian ṭuan ruah a chuakmi nangmah le keimah hi kan rian taktak kan ṭuan khawh nakhnga ding caah kan dihlak caah Pathian thluachuahnak pek pek ko seh. Amen.